Hagai train bethagrenai hero Swapan Debbarma botaisa bini chakri join difika. Hagai bokok tuma thumnai rok bai kok singjangmani yagulo bokok samani. Kwbangma family problem ni bagai bo apro job maya karkha. Hagai bini bihik samani bini family member bini ama tai bini cherai kosu thai thangmani yagulo atkaisa bo chabai malia amani bagai bo chakri thangya ni sawo bini bihik. Abo ko masung buthiga kai chin cherai kosu masa thiga pron simin bun bokha tam tu sayang thaga abun lage lage baba song mas kaisa kain to han thi thanga apro thane mane thangma lan bokhol tam hai ro hong tong hi chau Haike tabu bono khoroksa khorognei hamiana salai tonglaikho bisingni kokno cheri nyanyani naya waisabanyo bsa buma bufa thnyani ga ke wanchuguni si bin bokhorogo tomo ajagani bsai phainani belekhe jora nangnai hasi depression no klai thangmanu taise chakri ni jaga bo transfer kai haksalori hojaka po soilengta o ambasane haike bor quarter man tongma bo ajaga soge ke baras ma tongisipo bara rena bo rang kri khapo haike wanchuguni si bsake birmano klai jakna amo bini family member rok tai bo simi sawi manu amano comment hamya rok ta khaledi kok hamya rok ta salai de jesa borok phano depression no klai taisa bsai phainani बहुत दिन नांगौ हाइसि kolom ka jottono ini national sports day oboni dino ini super hero da Swapan bo phai join pheka tai baisa ke bono hambai oboni bagai tabung ke ekdam khop kaham ke kam khai tongo bo tabung ni chiming ke bo serious babe khana ke LTV join khlaina na tabung ke bo khop bukhabai kam khaina ni nai khop khushi ong jak bai ke matong kha hamna yang khungkana nai ta bon ke Dhyan Chand Major Dhyan Chand hockey ni jadugar hinjago hockey ni India ni captain tongmani gold medal bo tuwi phejak olympic ni ya bai mata da Swapan hamna अच्छा अच्छा अच्छा